Kako ti je bilo kada si prvi put došla u Srbiju? Prvi put sam došla 2016 godine, tada nisam došla da živim ovdje, već samo da je posjetim. 세르비아까지 바로 오는 직항이 없어서 모스크바를 그때 경유해서 왔었는데 모스크바에서 베오그라드까지 오는 비행기가 되게 작은 비행기였어요. 거기에 모니터도 없고 그래서 주위를 좀 두리번거리게 되었는데 생전 보도 못한 인종들이 되게 많은 거예요. 게다가 저 혼자 달랑 아시안이어서 조금 겁이 났었어요. 그 전에 뭐 다른 나라들을 여행하긴 했지만 발칸은 처음이었거든요. 그리고 도착한 세르비아는 모든 게 너무 새로웠는데요. 그때 당시에는 한국 친구들이 동유럽은 좀 위험하다는 조언을 듣고 갔었는데 뭐 새벽에 다녀도 되게 안전했었고 그때는 또 코로나 전이어서 늦게까지 여는 가게들도 있었어요. 그리고 한국에서는 보통 작은 애완견을 많이 기르는데 리푸시우스 스르비스 벨리키 파삼세 우프라실라. Šta ti je bilo najteže? Oduvek sam željela da živim u Europi, pa mi nije bilo toliko teško, ali najteži dio je hrana, jer sam navikla na svoju hranu, pa mi je to bilo izazovno. Tada nije bilo korejskih prodavnica, pa je bilo teško naći sastojke. Uglavnom je bilo u redu, ali kad bi se razbolela ili osjećala loše, tada sam najviše pomišljala na svoj dom i jela koja sam nekad bolela. 우리는 보통 비 오고 서늘해지면 아니면 좀 컨디션이 안 좋거나 그럴 때는 맑은 국물 베이스의 잔치국수 같은 거를 되게 먹고 싶어 하거든요. 그런 음식을 파는 데가 없어요. 한국에서는 간편하게 먹을 수 있으면서 저렴한 음식인데 그나마 비슷한 거를 찾으려면 스프를 먹어야 되는데 고급 레스토랑에 혼자 가기도 그렇고 또 친구들이랑 같이 있는데 가자고 하기에는 조금 부담스러울 수 있잖아요. 그리고 제가 어릴 때 즐겨 먹었던 떡볶이나 김밥은 한국에서는 널리고 널렸는데 여기는 한번 먹으려면 반나절이 걸려요. 지금도 기억나는 게 하루는 김밥이 너무 먹고 싶은 거예요. 그래서 해 먹으려고 김을 샀는데 여기 즈드라나 흐라나라는 곳이 있는데 그곳을 여러 군데를 돌았어요. 그래서 겨우 김을 하나 구했는데 원산지가 북한이었고 독일을 거쳐서 온 특별한 김이었어요. A što se tiče jezika, inače volim da učim strane jezike, pa sam mislila da ću brzo moći da naučim srpski, ali srpski ima mnogo padeža, pa mi je još uvijek 기분이 유치. 그래서 사실은 아직도 숙제예요. 한동안은 그 언어 습득 때문에 스트레스를 많이 받았는데 그래도 살다 보니까 알아듣는 것도 점차 늘고 또 기본적인 거는 어느 정도 할 줄 아니까 지금은 조금 릴렉스 하면서 좀 더 지켜보는 중이에요. 세르비아 공부하던 중에 가장 충격적이었던 거는 특히 포슬라스키 차르니차라는 단어를 처음 들었을 텐데요. Kako reći može biti toliko dugačka? Kako ti je bilo da se sprijateljiš sa Srbima? Najviše sam se družila sa mladim ljudima jer mlađi dobro govore engleski, pa nije bilo teško komunicirati. Ovdje skoro da nema Korejaca, pa sam se zbližila sa prijateljima koji vole K-pop i korejske filmove i serije. Nedavno sam sa prijateljicom gledala J-Hope koncert uživo u Cineplexu u Novom Sadu. Bilo je zabavno. Poslije smo pričali još više o K-pop i bilo je super. 그런데 1대1로 만나지 않은 이상 영어를 계속 할 수는 없으니까 또 친구들끼리 이제 자기네 언어로 세르비아어로 대하면은 아직도 좀 어색해요. 그 대화에 관련된 뭐 배경 지식이라던가 에피소드를 좀 알고 있으면 대화를 따라가기가 쉬운데 그렇지 않으면은 아직까지도 어떻게 행동해야 할지 잘 모르겠어요. Sometimes I just want to ask other foreigners like me who've been here longer how they deal with stuff like this. Šta radiš kada ti nedostaje Koreja? Kad sam bila u Koreji, bila sam zauzeta poslom i nisam imala mnogo slobodnog vremena. Kad me uhvati nostalgija za Korejom, zapravo, većinu vremena kod kuće slušam K-pop i gledam korejske serije, pa sam se osjećam kao da sam u Koreji kada sam unutra.
Naravno, čim izađem napolje, nalazim se u stranoj zemlji i nemam prilike da pričam korejski. Pa zato kod kuće provodim dosta vremena gledajući korejski sadržaj, to mi pomaže da ne osjećam previše nostalgiju za Korejom. Ali ponekad kad vidim kako ovdje klinci provode vreme sa svojim dugogodišnjim prijateljima, sjetim te svoje najbolje prijateljice u Koreji, bude mi malo žao. Kakav život želiš da vodiš u Srbiji u budućnosti? Isprva sam mislila da ću se polako i opšteno prilagođavati za razliku od užurbanog života u Koreji, ali kako vreme polači i kako se godine život ovdje nižu, počinjem da osjećam nervozu i nestrpljenje. Pitam se zašto ništa ne radim ovdje, zašto još uvijek ne govorim srpski dobro i zašto sam uopšte došla ovdje. Te misli su se nagomiljavale и bilo je i teških trenutaka. 근데 유튜브를 하면서 제 채널을 통해 한국이랑 세르비아에 대한 이야기를 하면서 또 저도 잘 몰랐던 한국 문화도 알아보게 되었고, 사실 저는 그렇게 한국을 좋아하지도 않았어요. 항상 뭐 일상은 누구나 쉽진 않잖아요. 그리고 세르비아는 정말 배경 지식이 거의 0이었으니까 그래서 유튜브 영상 만들면서 그동안 또 살면서 알게 된 것들, 그리고 또 이제 제대로 내용을 전달을 해야 되니까 저도 찾아서 공부하고 그러면서 이해가 늘고 점점 정붙이고 살아가는 중이에요. A ovih dana crtam svoje omiljene crteže i kroz njih stavljam i korejsku i srpsku kulturu, to mi mnogo pomaže emotivno. Nadam se da će moj sadržaj pomoći ljudima da bolje razumiju nespoznate priče o Koreji, Srbiji, da se tako želimo. Također zarađujem se da vidim kako ću rasti i razvijati se u budućnosti.